Cagilah. Uli Ubung tuh. Uli Ubung, mokoh, mokoh. Aduh. DPR. DPR apa? Dalem Puri. I Gangsar ajak I Gingsir jak dua. Oh, pelawak, eh? Kedua-duanya MPR. MPR apa? Merajapati. I Dolar. Ba negakin R3. R3. Ba melinggih rong telu. Konyang mati lu. Menci benar mati. Besok tidak mulai. Aduh, kéngkén kéto mama aja. Mentuné papa jemput mama di jalan nih. Oh, berat. Berarti mama dan papa kan ke Nusa Dua tuh. Nusa Dua kan? Simpang siur tuh. Selamat mimpi, Ma. Tunggu kedatangan papa, Ma. Salam cium, Ma. Hah? Terus, terus. Wujud Anda dengan saya sama. Pemikiran, latar belakang, semua berbeda. Jangan dipaksakan kehendak seorang. Dia mara tabuh, ngigel, yén cang uli pidan dadi pragina. Mungkin aéng tabuh, sing ten ngigel. Oh, ciri. Nah, penabuh. Anda tamatan asli Kohar, ISI, jangan tersinggung. Majelema di telun ngenah. Mara pragina tua nglek-lek angklung ngadakan pangénggalan bangka. Pragina apa pesu sing ngigel? Pragina apa? Apa? Drama gong. Oh, yén drama gong sing mesti ngigel. Yén drama gong sing mesti ngigel. Biar ada tabuh. Biar ada tabuh. Modelnya kayak gitu. Modelné. Contoh. Cang pesu. Nah. Nenu, no, nenu, Pak Biong Sutan. Nawegang Ida Dané, titiang drama gong. Simpel mainan. Ceng cereci. Wah. Wah. Cing lemah awak, cing. Cing kadang cing ngigel lemah lengah awak tumén, cing maya apa petang, cing? Lemah awak kasar, cing ngomong lemah beler. Apa nanti? Awak tumén, cing maya melang ngomong apa dengkak-dengkik, cing lemah awak. Oh, cang tumén. Tumén. Matur kén penonton. Matur kén. Siapa yang tumben, saya apa Anda? Nih, Bu. Perlu nih. Jeng ijokang megaé nih, nih celingan nih. Nggih. Jeng ngaé keturunan. Panak kutang ngono. Panak kutang nggih. Ini orang tuanya. Nih. Oh, dia ada di panitia. Anaknya ada di sana. Orang tuanya tidak ada. Tolong orang tua, dah tua. Sia bulan, ngaé, ijok, ngelek-lek, kutang. Eh. Cara berbicara apa adanya, belak-belakan. Adi kéto ci carané ngorin, melang pang luung berita anak ilang gitu, bungut ci. Nah, cai ngomong. Berita anak ilang, sira madué kapatutané durus rereh ring setan panitia gitu, bungut ci. Oke, 9 bulan ngelek-lek. Beler. Duh, naik. Nggih, para bapak, ibu, tolong datang ke Museum Bali bersama anak. Hah? Dini jang Museum Bali. Hah? Dini. Artinya datang ke sini. Oh. Tapi jangan lupa ikut dengan anak, tolong ingatkan. Jangan happy berduaan tapi lupa dengan keturunan, memberikan tempat wujud untuk menuju ke kemu. Uling ija man bahasa kekemu. Bungut sini pangsakan tuh naik itu. Awak tumén mai, mara orang cecang tumén, ci tumén, melang ngomong apa yang ci sesai mai. Ya, ja dong orang tumén. Nah, engkén. Yén cang dong orang tumén. Hah? Berato ci, kain milu, bayar dini, bo. Tiap tahun PKB. Ini cang jalan ngandikan di hub center. Oh, majalan. Majalan. Begitu ben di daerah-daerah Denpasar. Daerah, baca pokoknya Denpasar, Hah? Badung, Bali, Tekusus, Kerdak, cang. Oh, idah-idah apa cerita? Cak idah-idah. Oh, kemudian idah-idah ada melali apa enggak? Apa melali? Pantat di mana melali? Mana enggak? Drama gong. Oh, ngigel drama. Beda dong, cang. Aduh, masyarakat nih, Nggih. yang ngalih drama gong, Hah? sing ngidang cara jani, 1 minggu, 3 hari. Man? 4 bulan, 6 bulan, mara maan drama. Oh, yén sing kéto? Sing maan. Adi bisa kéto to? Paling laris. Oh. Cang matakon kén ci. Nggih. Kalénderé bulan kuda misi tanggal? Oh, biasa 30, 31, umum to. Biasa? 30, 31. Robah. Robah enggal sih. 35, 40, jangin. Adi kéto? Cang ping sasur, ping petang dasa cang ngidang yol. Abulan. Menghibur masyarakat. Banyak kedék. Wih. Sing taén madem jumah. Ura nancangé nyék ada nyangkutin. Cang ngomong apa adanya. Oh, karena bos lais drama. Bos lais. Oh, berarti cang ngerti, Ruci, sai ke Denpasar sing orang tumbén, berarti dramané pidan lais. Lais. Sing ada ngalang. Sing ada ngalang. Pidan. Ajak paling hebat. Pidan. Masyarakat bau ning. Drama gong. Oh. Lais. Lais. Pidan. Benar. Men jani sing ada ngupah. Aduh, nyakit hati sih. Sing nyakit pemain drama. Sing nyakit hati, cai bes mel di pragina drama, makané sing ada ngupah drama gong. Lén bobo main ajak liu, lén kelemah, mesti mahal, nyurin sing ngupah. Nih, aku bertahan jiwin. Cang pelih ngomong to. Ibu kenyataan. Ini orang ci paling mahal. Drama gong. Sing ada drama gong mahal. Men, yén sing belum mahal, adi sing ngupah drama. Tanggal sing ngupah. Engkén. Penonton. Hah? Ané ada pada malam hari ini. Hah? Nyén ja demen ino pemain dramané. Hah? Ané seneng ino. Ané seneng ino. Makejang suba berangkat. Pemain drama gong. Benar. Cang nak matakon seken, cang cenik muni nak demek malih drama, cang. Cang ngomong apa adanya. Yudana, Putra Denpasar. Raja Gila. Ulu Ubung to. Ulu Ubung. Mokoh, mokoh. Aduh. DPR. DPR apa? Dalem Puri. Nak ngudiang itu to. Mati. Kadén ci DPR wakil rakyat. Oh, Yudana mati to. Mati. Anu Ulu Ubung to. Oh. Putra Badung. I Gangsar ajak I Gingsir jak dua. Oh, pelawak. Gingsir malunan. Gangsar nyusul. Nyusul. Kedua-duanya MPR. MPR apa? Merajapati. Ngudiang itu. Mati. Pada MPR kadén ci wakil rakyat. Seniman drama gong Gianyar. Mokoh majambul favorit cangé, Dadap, Dadap. Dadap. Oh. Mah, MPR sing. DPR. DPR sing. Men itu. Kondén makedatan. Hah? Nu kambang di Goa Lawah. Nah, engkén. Mati. Oh, I Dadap mati to. Benar. Uli Sukawati to. Oh. Nyaman ci uli Bangli. Nyén? Dolar. I Dolar. Ah. Benegakin R3. R3. Bo melinggih rong telu. Oh, berarti main drama pokoknya pemain drama. Hah? Nyén ja demen ino kén masyarakaté. Hah? Makejang magerudukan ke Dalem Puri, saling peliwak. Apa kadén alih kemu kadén? Cang matakon seken ci kemu pesaut ci lemu. Cang apa adanya berbicara. Yudana. Mati. Gangsar ajak I Gingsir. Mati. I Dadap. Masih mati. I Dolar. Mati. Konyang mati lho. Mati. Men ci pidan mati. Mumpung Pak rainan ci nak sing ningeh berita terkini, di Dalem Puri jani nak ngaé drama gong. Nak konyang di Dalem Puri bo ngelah pasangan tetap. I Gangsar pasangané I Gingsir bo ditu. I Dadap pasangané I Kiul bo ditu. I Dolar pasangané I Petruk. I Dolar bengong Dalem Puri karena sing ada ajak ngigel. Pang payu jani I Dolar ngigel, mu jani berangkat. Mumpung ada dua seluung. Angklung bo latihan nying, nying. Ijo. Dalem Puri. Dalem Puri. Bang, lu cang mengikuti sarasehan. Bosen pragat. Hah? Bincang-bincang sarasehan untuk budaya Bali nih. Ayo, be sukses. Be pragat, cang nyak ke Dalem Puri ngudiang sing. Ngawagang. Ring ida danén titiang sané nonton wenginé mangkin. Ledangang. Cicing ipun. Matiang. Sebelum Anda berbicara, tolong pikirkan dengan otak dingin, apa? Karena generasi muda, generasi penerus bagi orang tua. Oh, pang sing ada nglikadin, pejalan ciné nganginang ngawanang anak nganjuk. Yén ada anak tua, capatina, sing isi men kena cainé. Kéngkén, pang bebasan ngamah narkoba. Penyah Bali ini kéngkén, peta kén cai. Teruna ajak Bali, ajak Bali, nglécék mertua matiang. Anda berjalan ke depan generasi penerus tanpa bimbingan orang tua. Amburadul, buktikan kata-kata saya. Jangan ngomong apa adanya, nak tua dok ketuang. Anda generasi perlu bimbingan doang. Cai gedé bayun ciné. Penonton, saksi, nyidan cicing nak tua. Bangkaén, pok. Hah? Nyidan? Yén cang jelema tua ngaé cai 11 cang nyidang. Adi liu? Yén gedé bayuné. Men cang nak matakon seken melang cang urin aja. Ada. Cang nak sing nawang, nggih. Sing nawang lek ada undangan, liu ada pragina ngangkat HP, lemo sing ngelah sopan santun, lemo. Ben, nah, ikuti perkembangan zaman. Nah, ada telepon angkat, ya. Angkat langsung. Lah, mau angkat itu. Adi sing ngelih dia. Ah! Kena sih nggak tanya hidup gitu. Sing langsung angkat, sing melengah. Oh, mati, Not. Oke, dong, HP ciné memunyi, ada sing telepon. Dong, dong. Dong, ini konyang apa HP lu? Wah. Meh. Ini sing Kenapa? Badah. Ini lampu, tuh lampu. Ah, sing kana lampu. Begalang nih. Sing, sing, gitu. Neng, kan? Oh, sing ada ginjalnya tadi. Sing ada sinyal, ci bungut. Sinyal. Oh, tuh, Bu. Ini konter buka, Pok. Bro, bro, lihat. Ah, dah, dah, dah. Manis sama Dah, dah, ngerepotin panitia. Bapaknya nyambung, Ci. Apa nyambung, raga menghibur. Jangan ngerepotin panitia. Benar, ada telepon sing Tapi buka akal. Akal bedah. Aduh, cai sing ngerti, sing akal. Wetak. Tumben, tumben nepukin HP kena don. Om Swastiastu. Nggih, tiang riki ring depan Museum Bali. Depan Museum Bali. Orang cang milu. Niki ngajak belauk. Rame. Dalam kénten dalam rangka sarasehan niki kénten. Rame, rame orang. Nggih, masyarakat bé Denpasar banyak kénten nggih. Maaf, nyene. Nggih. Beliau cing orto maru betakon. Aduh, kadén nyén, oh, mama. Aduh, mama, mama. Aduh, kéngkén gitu mama aja. Mentune papa jemput mama di jalan nih. Oh, pantes. Oh, mama lagi ke salon. Ngapain? Oh, kimbrat. Ah. Si bu pelih misi nangke. Ada mama. Krimbat. Bungut ini kimrat. Oh, maaf, nak mama. Mentune papa jemput tuh. Mama lagi ke salon. Berarti mama dan papa kan ke Nusa Dua tuh. Nusa Dua kan? Simpang siur tuh. Miskomunikasi. Aduh, aduh, mama. Tenang dengan rosang papa, Bing. Silakan mama maem. Heeh, tuh bé pinang beten keke bé ama. Lemu senawang leceh. Ada mama ama bé pinang. Ya, sederhana aja. Apa beli ancang gitu ama? Maaf, bukan mama, Bing. Nggih. Aduh, mandén malu sirep mah. Sekonén mama sirep. Nah, bancané diajeng Betari Hyang Guru bacarang malu namana. Asal ampun mabacar, kalian ampun bubuk. Nggih. Truk, ujan sing anu banten peteng-peteng kan mabayu. Sing. Kan mabayu sing peteng-peteng. Do orang, oh. Anu banten nggih. Mampura, semeton, Denpasar. Hah? Nén sut ninggal dini. Oh, nggih. Nén jam 1. Hah? Ngemos pengleakan. Mekenep jemak kayak ini. Tenang aja nggih, Mbak, nggih. Niki ampunang guguna mah. Blok nggih. Nggih, asal ampun mabacar kalian ampun sirep nggih, selamat mimpi mah. Nggih, jangan segan-segan. Mohon doa restunya gitu. Doa restu. Cicing ibu. Nggih, selamat mimpi mah. Tunggu kedatangan papa mah. Salam cep mah. Hah? Oh, nak ngajak urana. Lemu senawang lek sing bisa ngikutang ibu, ci jak cang kan parekan. Benar nih. Ngiring Ida Déwa Agung melang ada perek. Parekan ngaba HP. Iya nak kontek, oh, lebih cepat. Kontek bedak ya penakin langsung gitu caranya. Ada pengenika. Apa ada kenika, makanya jadi nak menyambut Tumpek Landep ada pameran logam dan besi nih, ada keris. Itu lah kan ledun. Itu lah kan ledunin. Oke, itu. Tuh. Tunas, tunas. Mamitang lugra titiang Ratu Dwagung. Titiang parekan dué sampun siaga niki durus, durus medal Ratu. Bakti ring genah Dwagung. Dwagung ampun. Genep orang. Ampun. Hah? Dadi cai dadi raja. Dadi cang kan ada nuning. Aduh. Iya, gitu.